Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо уонна күөх экраны көрөөччүлэр. Аһаҕас эфиргэ саха сатаабатаҕа суох биэрии ыытааччым Наина Романова, оператор Харысхан Бурнашов. Бүгүн биһиги ыалдьыттыы кэллибит Кристина Пахомоваҕа. Кини бу курдук баайынан дьарыгырар эбит сөп. Бу курдук олус интэриэһинэй тапочкалары оҥорор эбит, суумкалары, оннуттан араас оҥоһуктары. Кристина, үтүө сарсыарданна. Сарсыарданна. Онна көрөөччүлэрбитигэр бэйэн тускунан сиһили кэпсиэххэ. Мин бэйэм Уус-Ян улууһугар төрөөбүтүм, ийэм дойдутугар. Онтон Горнайга көһөн кэлбиппит аҕам дойдутугар. Бастакы кылааска киирэрбэр. Онно уже олохсуйаммыт, билигин онно олоробут. Билигин оттон Горнайтан сылдьабын диибин. Онтон бу дьарыккын хаһан уонна хайдах аҕалаабыккыный, онтон бастакы оҥоһуктарын ханныктар этилэрий? Мин бу баайынан дьарыгырбытым намно 10 сыл буолбут эбит. Ырааппыт эбитти. Аха, 10 сылтан баайын хаҕалаабытым. Миигин бу аан бастаан маннык крючогу хайдах хапка тутарга үөрэппит тетям Ольга Ивановна буолар. Кини биһи аймахха кийиит. Кини бэйэтэ эмиэ талааннаах баай маастар, баайынан дьарыгырар. Кинини көрөммүн били ымсыырар балаам дьэ еще баатык баайарын көрөммүн интэриэһиргиир этим. Онтон кини үөрэтэн, бэйэм эмиэ биле Ютубунан иин көрөммүн үөрэнэбин. Сыыйа баайа үөрэнэн истин. Аха, сөп. Аха. Маан бастаан баайарбар туох биле. Бэргэһэлэри бэбэр жилет бааммытым. Бэргэһэ, шарфи киин курдук баайар этим. Таҥастан хаҕалаатын. Ата карам эле бэргэһэлэртэн дии. Онтон кэлин бу 2000 сыллаахха бу маннык сабынан трикотажный пряжа диэн буолар бу. Көрдөрүөххэ. Бу ото боростой хаптан ураты дии. Кини халыҥ, онуттан Бу лаана состава 100% хлопок. Бу бисквит диэн пряжа центр диэн Москва куоракка производитель бар. Олортон бу заказтааммын маннык баайабын. Оччоҕуна атын куораттан хакастааҥҥын саптарга. Отон бу манна эмиэ атыыланар. Но мин онно биле оптовай туох курдук сыананан сыананан алабын. Отон киэҥи ата элбэҕилэр буллаҕын дии. Онтон бу саптан ураты өссө ханнык саптарынан туттаҕыный? Өссө буллаҕына бу маннык хлопковай сабынан туттабын. Шнур диэн буолар бу уже. Пряжа буолбатах. Хлопковый шнур. Б буллары буллаҕа дии. Бу маннык шнурдарынан буллаҕына корзиналары баайабын, сумкалары. Бу хлопковай буолар. Бу буллаҕына полиэфирный диэн арый атыннаах Э, туох уратылааҕый? Обра хлопковай. Уратата буллаҕына бу составыгар буолуо. Аха. Уонна тас көрүҥүнэн эмиэ көстөр дии бу. Аха, бу арый кылабачыга сабытте. Аха, кылабачыган көстөр. Бу буллаҕына более естественный курдук турааннай. Онтон бу маннык саптарынан үксүн сумкалар бааллан тахсаллар. Корзина эмиэ баайыллар. Бу буллаҕына трикотажный холобур сабынан баайыллар. Ити бисквитина. Аха, корзина. Бу бааллар өссө. Көрдөрүөххэ чугаһатан. Хлопок маннык Тол манна кыракый маллары саллары, косметика, Кремнары ини Тугу баҕар угуоххаһын. Олус үчүгэй. Маннык анныта арааһынай буолуон иһин вязаный даҕаны, эбэтэр бу прозрачный баар. Уонна бу деревянный донышкалаах эмиэ баар. Онтон те олбохторун олбохторо бэйэтэ хотуобай дуу эбэтэр готовай бол. А хотуобайдар атыланаллар. Онтон бу оҥорбут оҥоһуктаргар киириэххэ мына сумкалар, онно бу улахан хоппо баар эбит. Бу да? Бу улахан туох корзина буолар, хаппахтаах буолар. Төһөр бааллары? Бу улахан иһин өр бааллар. Үс күнүн буолуо дии. Бу анната быллаана били туох эмиэ фанера. Ээ, аха. Иһин арый түргэнник. Эмиэ хайаҕастардаах, дьөлөҕөстөрдөөх буоллаҕа дии. Кини хайдах бааллан тахсарый, холобура, ити дьөлөҕөстөрүттэн хаҕалаан өрөйөн үөһэ бааллар. Если маннык фанера буолла арый түргэнник бааллар. Онтон если полностью вязаный буолла били өр буолар уже. Аа, тон, аха, онтук болар буоллаҕа дии. Бу маннык өссө кыра оҕоҕо люлька баайбытым. Наһаа үчүгэй дии. Бэйэтэ маннык билэһэ билир оонньуурун баран маннык илдьэ Онтон оҕоҕо эмиэ маннык улахан люльканы баайыаххын сөп буоллаҕа дии. Баайбытым. Баайбытын. Бэйэм кыра кыыспын оҕолонорбор баайбытым. Бу маннык хабынан баайбытым холопагынан. Арыйда элбэх хап барбыта. 15 да 35 болбута баалаах. Хас метр киирэрэ буолуо бу маннык улахан туох була моток? Бу маннык сүүстүү, 200 атыыланар. Бу манна Дьокуускай куоракка баар производитель. Ээ, бэйэбит оҥоһубутта. Кинилэртэн заказтыыбын. Онно олортон аладым. Сөп, онтон те улахан люлькабын атыылаабытым. Ээ, аха. Ох, кэддэрбэттим. Бу аны кырдык өссө бу оонньуурдары угабыт. Аха. Шабатык эмиэ оонньуур манан тутаанча. Онно бу маннык хлопоктан сумкалары баайыллар. Бір сайыҥҥы сумка буолар дьэ, каракый. Каракый. Телефон угарга диэбит. Харчыларга, телефон угарга хомустуккастаах дии. Бу балаана более арый улахан шоппер диэн буолар. Аха. То универсальный буолар дии шоппер. Тугу баҕар илдьэһэн чахай. Олус бөҕө буолуо бу маннык аха баайынан. Продукта тогохаһын А4 холобур ровно батар манна. Размерынан, кээмэйинэн оннукка өттөөх. Тахин балай даҕаны яһыннаах болар, но бөҕө диэххэ сөптүө. Онтон бу киһи хараҕар хатанар үчүгэй баҕайы тапочкалар бааллар эбит Бу туһунан кэпсиэххэ, дьэ, хайдах кэллин бу маннык идеяҕар? Бу маннык тапочкалары бу хаҥа дьылынньын хаҥа баайбытым. Аты инникин тэриһирги көрөр этим сыл курдук. Онтон чабайан көрүөм диэммин ылан баайбытым. Бу баллаана трикотажный пряжаннан. Ити бисквит бытынан да? Аха. Баайыллар. Уонна бу анната баллаана то микропористая резина диэн буолар. 5 миллиметр толщиналаах. Улахаттар эмиэ бааллар. Алталаах, аҕыстаах диэннэр. Миэнэ пока была биэстээх. Уонна хайыр клейданар. Бу таҥаһын кытта резината. Уонна бile хоҥнон хаалбатын канабын өссө маннык тигэбин. Ай, кытаатыннаран. Үчүгдүк туттун диэн. Буганы быллааны бile сууйар баллахпыт те. Ол иһин клейе баҕар хоҥнон хаалыа. Ато бу маннык оҥоһугу хайдах көрө харайа сылдьыахха нааданы, хайдах сууйуохха тарыхха? Маны стиральная машинаҕа уйуохха иһин. Бу маннык тохтаахпын. Бирка диэби курдукча. Бу манна хас биирдии тохторбар маннык рекомендация по уходу. Аха, маны эргитэ туттахпытына, то бу манна эн бэйэн тухтарын, контакт. контактарын, оны бу маннык хайдах көрө харай сылдьыахха наадатын. Стиральная машинаҕа уйуохун. Онно Күндү көрөөччүлэрбит биһиги аһаҕас биэриигэ үлэлиибит. Биһиги WhatsApp-пыт номерыгар бэйэҕит илдьиттээх буллахытына суруйуоххутун сөп, ыйытыыларгытын эмиэ. Ону таһынан бу экраҥҥа көрөҕүт Кристина нүөмэрин киниэхэ тон хакаастыаххытын баҕара буллахытына эмиэ суруйун диэхпин баҕарабын. Онтон дьэ кэпсиэххэ хас биир хардыытын хайдах туохтан хаҕалаан оҥоһулларый маннык таапачыка? Бу аан бастаан аннын баайабыт стелькатын дии. Стельката буллаабына биир хос буолар. Бу холобур кыра оҕоҕо баайан баайабын ха. Кыра туохха көрдөрөбүн. Бастаан бу туох диэн баар? Столбики без накида. Ньымалар. Ылабын ха. Цепочкаттан биле столбики с накидом, без накида, уонна полустолбики диэн арахсар. Ол онон оҥоро баайабын, бастаан размерынан көрөммүн. Ол кэнниттэн буоллаҕына, бу кини размерин илиискэ түһэрэн ылабын кумааҕыга. Онтон уже бу кумаахыбын туох бар, резина бар. Бу маны бэйэн быһар буллаҕын дии, бу маннык илиис курдук буолар. Бу резина. Резина, А4 тарыы улахан маннык илиис буолар. Или маннык улахан рулонан эмиэ атыыланар. Ол билэ элбэҕи баайар дьон. Ол анал маҕаһыыннарга атыыланар дуу, эбэтэр хантан ылыахха сөбүй? Интернетынан эмиэ заказтаан ылабын. Онто холобура поисковикка диэххэ нуччалыы туох диэн хуруйан баран Микропористая резина. Ага, микропористая резина диэн хуруйаҕыт, оннуттан бастакы тахсыбыт сайтан хакастыахха сөп буолаа дии. Бу биир өттүтэ маннык рельефнай курдук буолар, биир өттүтэ гладкай дии. Халтырыйбат гына. Бу өттүтэ тас өттүтэ буолар. Маны быллаана аан бастаан хайыыгын. Обезжиривательынан хотобут. Шөйдүк билсэһиннин диэн. Уонна наиритовый клей диэн баар ха. Ол эмиэ үчүгэй. Идер маннык обычный момент для обуви, только водостойкай буолуон наада. Онон олан маннык хотобут. Марафон водостойкий клей диэн. Буттан атахтаҥаһыгар аналлаах диэтин дии. Ойуулаах эбит. Сөп, оннук клейдаан бараммыт. Бастаан бу резинатын хотобут, онтон бу таҥаһын эмиэ хотобут. Аа, иккиттүнэн. Иккиттүнэн. Наһаа хойутук хоппоппут, потому что били тахсан хаалыа дии, сөттүнэн. Арыый тохоҥостук. Онно маннык ылан сыһыаран баран, 12 чаастан ордукча. Сутка курдукка лучше. Баттата ууран кэбиһэбит. Тугунан баҕар ыйааһыннаах тугунан. Бааҥка да буолуон оҕуруот таһынан да диэбит курдук. Арыы өр кэмҥэ маннык ууран кэбиһэбит. Оччоҕуна били шабаты кастар. Бу холобур уже сыһыарбытым. Клейданан турар бу. Кытаатан хаалар дьэ. Шабаты маннык. Онтон бу бөҕө буоллун кына өссө эн кытаатыннарыҥын, туллубатын кына тигэн биэрэҕин. Дьиҥэр маннык эмиэ хааллараллар дьоннор. Ону более туох буолар былаадьа. Үчүгэйдик тутар. Көрөөччүлэрбит хуруйаллар Кристина. Дьон төһө закаастыылларый, ханнык улуустан эбэтэр куораттан хакаастыыллар до диэн ыйыппыттар. Куораттан ылаллар, куораттан заказтааччылар. Эбэтэр мин тон Горнайга биле бардахпынайым. Горнайдар эмиэ. Ээ, аата билэр. Дьонун эйген. Өссө хоруйаллар үтүө күннэ наһаа бэккэ барыны бары баайар эбиттии бэйэтэ блоктаах то диэн. Онтон интернет ситимигэр Пахомова диэҥҥин дии. Аха, Пахомова HM. Handmade. Handmade. Пахомова Handmade диэн. Ол ону таһынан бу экраҥҥа кини WhatsApp-ын нүөмэрэ тахсыаҕа билигин. Онно көрөөрүн. Мастер-класс баар дуо диэн ыйыппыттар. Дьону үөрэтэҕин дуо? Ой, мастер-класс ыытан көрө иликпин. Ыытан көрө иликкин. Оттон оннук баҕа санаа баар дуу? Инникитин. Баар. То билигин холобура үлүһүйэн тураллар онлайн мастер-класстар дии. Методичка, игин хайаан бараҥҥын. Устуохха иһин. Сөп, өссө салгыы. Кристина наһаа да талааннаах кыыс эбит. Сөбүлүүр дьарыккар үрдүк ситиһиилэри диэбиттэр. Онтон куоракка саптар ханна атыыланалларый? Куоракка тохтар бааллар. Элбэх маҕаһыын баар дии билигин. Творчество и хобби, Пряжа диэн элбэх баай маҕаһыын баар. Олортон алабын. Өссө ыйыталлар, тапочка сыһынта орто кээмэйинэн төһө буоларый? Тапочкам ханата 1008 мөһөөх. 1008 мөһөөх. Онтон бу тапочка киһи атаҕын итиргэппэт, онуттан буллаҕа дии. Бу еще бай халаас буолар. Сылаас. Бile массажнай эффектаах курдук буолар бу. Кэтэргэ шө баайы биле. Туох типа рельефный курдук ол иһин киһи атааҕа бэрмэһин Это бэйэн кэтэҕин. Бэйбэр баара. Бэйэр баара. Уже обычный биле резиновый. Кырдьык халыҥ баҕайы дии. Үчүгэй баҕайы. Онно көстүүтэ даҕаны олус Бу бастаан кэтэргэ биле рика таанах курдук буолар ха. Онтон уже биле трикотаж была ди. Ол иһин кэҥиир. Бэйэн атаҕын размерынан маннык олорон биэрэр. Ото атахтаҥаһа бастаан кырдьык кытаанах буолар, онтон кэтэн истэҕин аайы маннык сымнаа. Любой атахтаҥаһа буолар Сөп. Онтон дьэ бу клейдаан бараммыт, бу ханнык сап манна бассарый? Бу саптия бу была специальный атахтаҥаһын кэнэ, вощенная нить диэн буолар. Атахтаҥаһын билетигэргэ. Онон уонна буллаабы маннык туох баар шила диэн дии. Это инньэ буолар бу дии, эмиэ атахтаҥаһын тигэр туох инньэ курдук. Маннык ыламмыт көрдөрөбүн да? Аха, көрдөрүөххэ. Бу уже холобур баайын тигэн истим дии. Бу сабым нөҥүө маннык уган баран, резинам нөҥүө манолог аа дьолорун ыксаабахха тигиэххэ наада. Ээ, арый кырылыы. Аха, уонна бойоҕоҥунан маннык курдук таһаарабын. Аны анчанан хаалан иһин резина, ол иһин аккуратно жототтохпун иһин бу саппын тутан ылабын. Ээ, ник крючоктаах буолар эбит бу ышыыланда. Та туттаран кэбиһэр сапкын онно төттөрү таһааран кэбиһэр. Онтон салгыы иккис туга? Ээ, киллэрэн биэрэр. Аха. Кырдьык олус бөҕө буолар эбит дии. Тутар. Полностью маннык барытын тигэҕин. Онтон хайыыбыт обвязка диэн буолар. Обвязкатын буоллаҕына маннык ылан обвязкалыыбыт. Бу хаба маннык кыратык иһин көстөр дии. Бу сылдьар холобур таһынан. Бу таһынан. Бу сылдьар дии. Рамка диэн курдук болар да. А, ити саппытын кистии маннык өрөн биэрэбит. Баайан биэрэбит да. Каннаха более бile тохтук көстөр. Аха, ыйыталлар, крючок размера хайдаҕый, онно шкатулка ханнык размердаах крючок барсарый диэн. Трикотажная пряжа буоллаҕына улахан. Бу миэнэ холобур биэстээҕинэн баайабын. Биэстээҕинэн баайдахха быдан били кытаанах оҥус буолар. Кытаанах тохторо баайарбар. А так корзиналарга бу маннык хэттис номер тутта. Ото үксүн бэһис, онно хэттис нөмерден туттар буоллаҕа Бу тапочкалары иннэ сабыылаах буолар дуйаны туттар бу маннык аһаҕас буолбаккара. Аха, оннуктар эмиэ бааллар. Ону баай хэджибитин. Бүтэй гына иликпин. Бу былаана перекрестный верх диэн буолар маннык. Эбэтэр маннык боростой буолуон иһин, эбэтэр полностью закрытый. Та киһи хайдах хакаастааччы баҕарбытынан буллаҕа дии. Онтон дьэ бу маннык саппытын кистээн иһэр буоллахпыт дии. Бу курдук маннык обвязка дэнэр. Маннык ылан сеточка курдук кэбиһэбит. Онтон бу таапачканы интернеттэн көрөҥҥүт үөрэннин. Аха. Нырык элбэх мастер-класстары көрөбүн. Онно бile ким шөйдерин талан алан диэбит курдук көрөммүн. Бу киниттэн холобур биирин сөбүлүү көрөбүн, атын маастартан атынын. Тоннук сыыйа баайа бэйэн идеяларгын хомуйан иһэр буоллаҕын дии. Көрөөччүлэрбит өссө ыйыталлар, баайы сумка сыаната төһө буоларый, онно атыылыыр дуо диэн. Бу сумкалар атыыланаллар. Бу кыра буоллаҕына сэттэ мөһөөх буолар. Бу тыһыынча алта мөһөөх буоланнар шок беретер. Ээ, аха. Сөп, Бу маннык курдук көстөр буолар. Хабаан кэбиһэргэ. Полностью маннык табабын. Онтон бу Эргиччи хабаҕын. Онтон бойоҕоһунан эмиэ көстөргө. Аны бу курдук маннык хабабыт эмиэ. Ээ, оттон эргиччи бартын инник. Саба. Саба кына. Аха. Мен манна көрдөрүөм да. Көрдөрүөххэ те бу кытыытын көрдөрөөр гынаҕын дии. Чи сабын кистиирбин. Бу сабын кистииргин, аха. Бу үрдүнээҥи сабын кистиирин көрдөрдө, билигин бу аннытын. Бу аннытыгар була наоборот аннытыттан ылабыт. Манан таһааран баран. Наоборот, биир өттүнэн диэбит курдук. Онтон бу маны быспакка диэн буллаҕа дии. Сабын эрдэттэн. Аха, сапкын бартын маннык эргитэн аҕалан кээмэйдэй кээмэйдии хайыып. Өссө икки туохта көрдөрүөххэ. Дьоннор сэҥээрбиттэр аҕай, көрөөччүлэрбит. Вопрос бөҕөтө киирэр. Бу курдук маннык хабыллан хаалар. Сөбүрү көрдөрүм эрэ. Онтон бу хаалбыт түмүктэрин оттон кистиир ньымалаах буллаҕа дии эбэтэр кырыйан кэбиһиэххэ сөп Хо, аха, бу ис өттүнэн киллэрэбин. Аха, Бу хаалла дии бу холобур. Аха. Бу иһинэн манан кистээн кэбиһэбин. Онно иннэлээх хабынан туттаран биэрэбин. Тахсан хаалбатын. Тахсан хаалбатын гына туһуйдаххына инди. Ол кэннэ бүппүтүн кэнниттэн үрдүтүн баайабыт. Туспа бааллар. Үрдүтэ туспа. Ото бу манна ханнык ньымалар тутуннун баайыы ньыматын. Аха, то бу эмиэ столбики столбики с накидом буолар манна уже. Без накида эмиэ кынахаһын. Бу кыраҕа киэнин холобур бүтэй кынабын. Пинетка буолар былаа дии. Олох бүтэй. Иннитэрэ ду. Барыта маннык бүтэй. Аа, бачыҥка курдук буолар. Бачыҥка курдук баайар бар была уже маннык бэйэтигэр тутан олороммун. Баайабын. Туспа буолбахха. Киһи атаҕа араас-араас буолар буллаҕа дии. Онто кээмэйэ оҕолону хайдах учуоттааҥҥын баайаҕыный шаблонун? Размерын. Размерын, Атын тугунан көрөммүн, интернетынан холобур. Аа, оннук бэрин Стельката төһө уһун буоларын көрөн. Сөп, онтон те тохтаргын байдын, бу үрдүтүн, оннуттан эмиэ тугун бу сабын көмөтүнэн туттартаан кэбиһэр. Онно эмиэ бу ис өттүнэн Хос тигэн биэрэҕин дөссө? Аһо? Аха, бу маннык жаһабынан кытаатыннара биэрэҕин. Аха. И бэтэр били араас өҥнөөх кынапкайын холобур стелькатын атынан кыналлар, бу үөһээ өттүтүн атынан комбинируйдаан оҥороллор. Бу маннык курдук болар. Аха, бу корзина курдук. Дьүөрэлээн буллаҕа дии, хастаҕаны дьүһүнү. Хантан атылаһыахха сөбүй диэбиттэр. Онтон интернет ситимигэр Пахомова диэн. Аха, онуттан бу экраҥҥа кини нүөмэрэ тахсан турар. Киниэхэ хуруйаҥҥыт, оттон хакаастыаххытын хөп, оннуттан ыйытыылардаах буоллаххытына эмиэ суруйун. Сөп, өссө хуруйаллар сумка хакаасты эмэтэ диэбиттэр. Ол синтирэйһиргээбиттэр, көрөөччүлэр. Аха. Онтон өссө улахан үлэлэргиттэн ханныктар буолалларый? Люлька диэтин дии? Аха, хаамай улахан үлэм люлька буолар. Хастаһыттан бес даҕаны 35 бile кэтиттэ улахан баҕайыта яһыннаах ыйым буолбута. Оҕом ровно хайын төрөөбүтэ, хайын хаҕаланыта, ол иһин били сайыны баланна. Ээ, сытан. Ээ, аха. Ата хас ыйдарыгар дылы оннук утуйуохтары. 5 ыйдарыгар. Тыхтарын эби. Ээ. Били уже эргийэн киирэн бараллар дии. Эргийэр кэмнэригэр уже оннука кутталаах болар, хатырар. Манна курдук өссө венок. Аха, бу туһунан кэпсиэххэ. Бу хаҥа дьыллааҕы декор венок ти. Бу иһэ то заготовка буолар, пенопласттан бile круг. Он таһынан ыламмын бу трикотажнайынан эмиэ. Эргиччи. Эргиччи баайбытым. Онно бу иһинэн холбуубун. Онтон бу маннык хантан хаҕаланан баалларый? Бу маннык бастаан туга бааллар? То маннык туох курдук бааллар бile. Уһун. Хайдах чаппаабит? Ото маннык. Ону ламмын маннык эргитэн кэбиһэбин. Бу маннык быһыы курдук. Ону ылан маннык эргитэн кэбиһэбин. Онно бу ис өттүнэн туттарыллан хаалар. Талентаны маннык төгүрүччү эргитэр курдук буллаҕа да? Маннык курдук. Ону маннык киэргэтэн. Олус үчүгэй. Онтон бу сумка бааллара төһө уустугуй, иһинээҕитэ, ону тобу киэргэллэрэ эмиэ бааллар буллаҕа дии. Бу готовай биле туох ручкалаах. Бу былаана биле кыракый клатч диэн буолар дии. Онно узора была шишечки диэн буолар бу узор. Арааһынай узор бар холобур, ха? Күрчүгүнэн баайырга. Онно бу подкладтыыбын кыракый сумкалары. Иһинэн сиэптэрдээх буолар, онуттан киһи хайдах баҕарбытынан. Кыракый сумка хайыра шөйти подкладтанара сабылла сылдьар. Онтон хэлээххэлэри иһин баайаҕын бу? Хэлээппини баайан көрө иликпин. Атаа кыттан эмиэ боруобалаан көрөхпүн баҕарабын. Инники эппитин дии миэхэ бу күрүчүөгүнэн эрэ баайабын диэн, оттон исписиннэн аха пока баайан көрө иликпин диэбитим да. Спицаны боруобалаан көрбүтүм. Но олох хатан кадара били хатаан туппаппын. Олох хатаабат эбиппин ол иһин. Үөрэниэххин баҕараҕын? Баҕарабын. Баҕар үөрэниэм. Билигин пока бу маннык күрүчүөгүнэн эрэ баар. Онтон бу маннык туохтар эмиэ ыһытыы кыптыы наада, холобура бу шыыла диэтин дии. Не бартан биир маҕаһыынтан ылар буллаҕын. Это интернеттан заказтыахха иһин, эбэтэр манна маҕаһыыҥҥа барыта атыыланар. Хаамай хобби маҕаһыыннарыгар. Хаамай ыраахтан хакаасты сылдьыбыт ханнык оройуон эбэтэр куорат буоларый? Хаамай ыраахтан дьэ тоһо куораттан заказтыыллар. Куораттан үксүн хакаастыыллар. Ээ, аха. Сөп. Өссө вопростар киирэллэр, дорооболорун биир паара таапачкаҕа төһө моток сап нааданый диэбиттэр. Биир паараҕа бу маннык ровно биир моток тахсар. Хас метрэ киирэрий инник биир улахан мотокка? 100 метр. 100 метрэ. Төннүк моток ортаһыната төһө буларый? 5 мөһөҕүйін курдукча. 5 Бу манна Дьокуускай куоракка. Онтон дьөһүнүнэн хайыр ду арахсар дуһыната? Дьөһүнүнэн да. Дьөһүнүнэн арахсыбат. Арахсыбат. Бу пряжа центрга 120 араһынай өҥ бар атыылыыллар. Олус элбэх эбит дии. Антан талант. Сөп, мана санаа киирбит, ити натуральнай материалтан баайара наһаа бэрт эбит. Экологически ыраас диэҥҥэ сырдыырга сырдыргыы сылдьар синтетика курдук буолбатах буллаҕа диэбиттэр сөп. Блоккар күскэ ылсан үлэлээн мастер-класстарга класстарда ыытан ис, үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт диэбиттэр. Дьоннор, көрөөччүлэрбит санаалара буолар эйиэхэ. Сөп, оттон онно бу бүгүҥҥү биэриибитигэр ыалдьыттаабыккар махтанабын, айар үлэҕэр ситиһиилэри, онуттан Дьоннор эйиэхэ махталлара кэлэ турдун. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит ханатабын. Биһиги саха сатаабата суох кинигэбит номнуо иккис чааһа таҕыста. Манна хүрбэ ураты оҥоһук киирдэ. Сөп. Бу маннык кинигэни биһиги компаниябытыттан бастакы этээстэн 112 хостон кэлэн ылыаххытын сөп. Бу манна бу курдук олус тупсаҕай көстүүлээх кинигэ. Маннык араас оҥоһуктар киирдилэр, бисертан хаҕалаан мас оҥоһуктарга тиийэ. Күндү көрөөччүлэр, аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри. Саха сатаабата суох кинигэ иккис чааһа Саҥа дьылынан хас биирдии саха киһитигэр күндү бэлэх. Кинигэттэн 20 маастар-кылааһы дьиэҕэ-уокка аналлаах туһалаах сүбэлэри, телевидение биэриилэриттэн видеолары көрүөххүтүн сөп. Кинигэҕэ киирбит маастар-кылаастар олоххут устата өрүү көмө буолуохтара. Бастакы тылаһааччыларга дьэрэкээн ойуулаах, сүбэлэрдээх халандаар бэлэх уунабыт. Кинигэлэри Блес маҕаһыынтан уонна айар кинигэ кыһатыттан атыылаһыҥ.